Sco in tschêl eir sün terra. La pussanza es pro'ls homens. Dieu es ün hom cun barba ed eir sün terra han ils homens la pussanza in man. Ledschas e scrittüras sonchas sun gnüdas scrittas in üna società patriarcala ed uschea han ils homens dat in man la pussanza a sai svessa. Jesus zwingt uns nicht, sein Königtum anzuerkennen. La baselgia, quai sun eir las dunnas. Co van ellas intuorn cun quista pussanza patriarcala, che vias han chattà? Quai laina sclerir in quist film. Trais dunnas han il pled, trais perspectivas dad ün tema. La pussanza masculina i'l mond religius cun il purtret da Dieu sco ün hom vegl e barbus. Definitiv buc in um vegl barbus, alv, mobein bia dapli quei che nus vesin en el. Jeu hai buc in, in maletg fix da Diu. Per mei ei Diu plitost in sentiment, speronza, carezia. Quei tut caussas ch'ins sa buc definar cun in maletg. Minchün o blers chi ha discuor, i dia sun reverendessa, crai vi da Dieu. Ah, tü crais vi d'ün hom vegl cun barba. E quai es üna cretta magari banala, per dir uossa gnanc pa dür. Co vevi jau in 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 maletg che quei Diu gidi, quei mondi mal, ch'ins seigi ch'ins seigi en en stempraus. Aber in um cun barbara na, hai jeu mai atgnamain viu. Lessa leu oz gnanc oz, aber po veser quai schia. Ella es unica. Flurina Caveng-Tomaschett es l'unica assistenta pastorala dal Grischun. A Glion e contuorns fa ella chüra d'ormas, in servezzan da la baselgia catolica, ma impustüt eir our d'atgna persvasiun. La teologa stübgiada less esser da struja als umans. Jau hai percletg anflau suenter il studi in fetg bien liug per mei. Jau sesentel fetg bein, nu che sun dall'emploiada, ei ina pleiv Glion, tec pli gronda, tudestga, treis pleivs pintgas, romontschas oder entuorn. Quei ei ina caussa. Jeu sai duvrar ch'jeu ei co ch'jeu hai empriu, jeu sai duvrar quellas qualitads co ch'jeu sai. Denton quei ch'ei il pli decisiv, jeu hai anflau cheu in team da lavur che che porta mei, che sustegn mei, che accepta mei, a quei semplamein igl A ad igl O. Cheu hai jeu veramein oravontut miu persura, il plevon dil liug che dat a mi la pusseivladad dad insumma pastorar, da purtar viaden miu carisma ad el po vertir mei sper el, also ina situaziun fetg legreivla che fa plascher. Dumengia illa sacristia, cuort davant il cult divin cha Flurina Cavegn maina. Ella es teologa cun corp ed orma, chè e cor e tuottüna na cul listess status sco ün spiritual, ün augsegner. Naturalmein cun in studi da teologia sai jeu buc vegnir ordinada sco dunna, denton per vegnir prida serius e per era vegnir tadlada vegni cheu jeu schon pretendiu ch'ins hagi quei fundament. Also jeu hai la medema scolaziun sco quei ch'in plevon ha, sco in augsegner ordinau ha. Et per vegnir prida serius crei ei quei schon impurtont. Allura naturalmein è eri per mei schon è in impurtont motiv da saver dar alla baselgia è ina fatscha feminina. Wir feiern heute gemeinsam Gottesdienst und tun das im Namen des Vaters und des Sohnes und der Heiligen Geistkraft. Amen. Il Spiert Sonch dvainta forza spiertala dal masculin explicit da ün feminin main explicit haja dat reacziuns dals crettaivels e las crettaivlas. Directas neginas. Veramaing, jeu sai buca sch'ils parochians sentan insumma quei. Denton per mei ei quei schon aschia ina ina fuorma dad expressiun che integrescha per mei halt ella vart feminina. A quei absolutamein compatibla teologicamein. Jeu sundel fetg bugen en quella rolla ch'jeu sundel. Jeu less zaco sco bu sedar en en quella structura clericala. Denton, tgei che fuss per mei impurtont ei ch'jeu vess pli bia cumpetenzas, ch'jeu savess luvrar en pli bia secturs. Perquei stess jeu gie buc esser en in'autra rolla. Jeu less semplamein saver far dapli. A Turitg illa cità da Zwingli, chant da Twint. Qua illa baselgia refuormada Fluonten es üna donna reverenda, es spirituala ordinada. Unsere Pfarrerin Giatrina Gaudenz da bei uns ist und ich darf ihr das Wort geben. Buna saira, herzlich willkommen zu unserem Adventssingen. Und jetzt zünde ich einfach Kerzen an und dann geniessen wir das offene Singen. Chatrina Gaudenz es da Lavin, our dad üna dinastia da ravarendas. Illa teologia è'la rivada sur la scienza da religiun cun pais sün psicologia e giudaissem. Üna via chi'd es eir statta üna via d'emancipaziun. El deriva d'üna famiglia cun fich blers reverendas, tuot homens, ed era l'ultima abiadia, la pü pitschna. Hey, insomma, cuort, i ha drovà üna lunga via perche am ris-ch eir sco duonna, sco rumantscha da star uossa quia e tgnair meis preias in tudais-ch, Züriberg, simplamaing da far ma chaussa. Ed es schon eir stat üna via da emancipaziun per mai. E lura n'hai badà, hey, quai es canas, quai dà forza, quai es interessant. Adüna nun es uschè la cana sco donna activa i'l muond religius, eir illa baselgia reformada sun 60% dals spirituals homens. Qua po güdar la cudeschera. Cun la plaiva Chatrina Gaudenz surtut da sia antecessura eir üna biblioteca da teologia feminista. Passa 200 cudeschs plains dad inspiraziuns ed ideas. Id es bod alch sco ün sindal, ün pa chi dà chi tegna eir ün man vi da la co vegli dir, vid la rain e disch schi, taigla, i dà fingià tantas duonnas chi han fat teologia, i dà tantas duonnas en la Bibla. Va inavant e hey, lavura simplamaing, fa tia roba. E tuot concret, natüral, sche scriv üna preia, poss i tour ün cudesch e vera sco han quellas let quista istorgia. Quai es sco ün s-chazzi per far la lavur quotidiana. La perspectiva da las dunnas, quella sta i'l center da la teologia feminista. Üna teologia chi ha sias ragischs i'ls ons sessanta e chi less renovar baselgia e religiun, gnir davent da structuras patriarcalas e purtrets masculins e dar finalmaing pled in chapitel eir a las dunnas. Quist cudesch per exaimpel Und sie rührte sein Kleid an, quai es ün standard da la teologia feminista. E quella piglia sü veramaing ün impuls our da la religiun giudeua. La vista cha la cretta ha da che far alch cun relaziun, chi nu va per dogmas, per vardats absolutas, dimpersè per process e relaziuns. Quai es per mai quasi il fundamaint per tuot mia lavur. O lura quist quia, quai am para ün stupend cudesch Eva, Mutter alles Lebendigen. Quai es veramaing ün'ouvra chi metta la tradiziun biblica aint in seis contuorns da l'Oriaint vegl. Il Oriaint vegl d'eiran las figüras da duonnas amo bler plü importantas. La cretta es alch fich terrester. E quai n'haja chattà d'üna vart aint in üna part dal judaissem e d'üna vart aint illa teologia feministica. Access ad jau cun colur, rispli e craida. Quai capita qua pro sor Gelia Degonda i'l atelier süsot tet illa clostra ad Ingenbohl. Instancabla lavura la sor ed artista dad 83 ons eir hoz amo di per di. Sias ouvras pendan in museums ed exposiziuns, sia vita es dedichada a l'art. La mamma gieva lu ti sas buc ina mamma li appartegn e viver ti stos ti cos ins fa tgei la veta che sen. A quei era da gliez temps probabel bia pli impurtont per tertgar che oz, perquei che ina femna era destinada per maridar, haver affons. Gie, ed jeu hai, jeu hai mai giu almein patratgs da voler ina amitga. Schizun giu patratgs, jeu less buc in amitg, jeu less buc maridar, jeu less magliar ad esser en en miu miu mistregn. Ma co far üna vita cun art e professiun sainza stuvair maridar e listess cun segn? Ün practicum in clostra ha muossà co chi pudess ir. Quei vevan cheu duas ni treis soras che eran che devan scola en quels roms da dessegn. Ed ha lu ei fatg in practicum, ma quei ha lamain dau mes patratgs bein che survegniss in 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 senn. Quei fuss buc mo viver per mei, sondern quei ei veramein tgei social, quei ha lamain stau il motiv. La vita in clostra, tant libertà per dissegnar svessa sco eir per instruir dissegn. 33 ons è la stata magistra d'art alla scoula claustrala ad Ingenbohl. Sia filosofia, dissegnar es formaziun da personalità. Quella filosofia era per mei via importanta, la quala figeva a mincha seminaristin la curascha da dar zatgei da sesez. Ina quei pli bia, tschella tschei pli bia. A quei era per mei sco ina ina ura da religiun. A dal in tudestg ins Selbstvertrauen, quei ei in quei rom il pli principal. Jeu crei schon era ch'jeu maletg sun iu zaco naven a sun a miu patertgar. Jeu vi schon dir tgei che ha da far cun cun miu patertgar, cun miu gie, cun Diu allamain, stoi jeu dir. Jeu sedamondel enqualga en mia caussa abstracta, ves'ins cheu tgei da, aber sche mo in maletg alv, sche sei per mei ina tgei che che nun fassbar. Ah, cheu davostier quella preit eis ei in auter mund. E quei ei quei mund da Diu e nus essan aunc cheu. Las dunnas e la baselgia. Davantvart e tuttina lur. Activas alla zoppada. Etablidas e listess contestadas. Es ist unmöglich, diesem Jesus mit Worten gerecht zu werden. Und trotzdem, wer war Jesus? Sche Flurina Cavegn tegna la pregia a Glion, po ella far quai grazia a ses parsura. El ha dat il permiss. Insomma, be grazia ad el po Flurina Cavegn, sco laica na ordinada, surtor tantas lavurs illa plaiv. Io sun schon fetg, fetg dependenta da miu parsura. Sche lez ha la confidonza en mei, sch'el dat a mi quellas certas pusseivladads da luvrar ella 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 pastoraziun, lu ei quei fetg flot. Sch'i vegn inagada in che queta na, laics han buc da far quei ed ei buc da far tschei, ti sas bugen far las lavurs da secretariat. Per mei eisi lu schon clar che sut quellas condiziuns hai jeu buc luvrà. Jeu vai buc studegiau teologia, vai buc tut quella experientscha per vegnir reducida lu silla lavur al computer, mobein jeu vi ir denter la glieud et purtar igl evangeli alla glieud, e sche quei ei buc giavischau, sche eisi per mei ussa schon clar che sto encurir in'autra schligiaziun. Cheu en claustra sent'ins allemain buc direct quei, aber nus sentin buc ni vein buc il sentiment, nus seigien buc. participontas da quella situaziun. Nus sedustain er fetg per la situaziun dallas femnas, ad jeu vezzel er che las femnas ein almain adina mo davostier e ston metter ora teppis pels umens. Eu bad vairamaing il pü ferm in duos lös. D'üna vart duni cun duos homens insembel scolaziun a tuot els reverendas e las reverendessas futuras, quai es ün cuors liturgic e present. E là inscuntri uossa propcha giuvnots chi vegnan reverendas, chi vegnan our d'üna tscherta movimaint da la baselgia, magari evangelicala, dretta, chi han propa ün purtret antiquità da hom e duonna. Els stüdgian e lur duonnas stan a chasa cun tschinch uffants. Els nu'm taiglan perche ch'eu sun üna duonna e dischan dafatta üna duonna nu dess nu das-chess gnir ordinada. Also quai es uschè ün tschert movimaint da cretta. E tschai batti per exaimpel simplamaing culla paja, quai es eir alch cumplettamaing concret. Schi's ha lavurà sco duonna da main pertschient, i's tuorna davo chi's ha trat sü uffants, tschinch, ses ons, schi's guadagna simplamaing damain perche chi manca quel temp. Homens chi han lavurà adüna 100% han üna paja dobla. Naturalmaing chi dat eir da quels muments, da quellas situaziuns da crisa chi'ns tracha. Eu vai già la savida, eu stess bugen a disposiziun a que da quels muments ch'eu sentel, i va a mi bu per moia persuna, i va per meu survetsch, I va persuenter per co ch'jeu lessel survir alla pleiv ed als carstgauns, alla fin finala era a Diu. Ed jeu vesel bugen da co che jeu, perco che sundel ina dunna, dessel buc saver esser siu suia survienta per suia baselgia aschia sco co che jeu fagess bugen. Co fa el allura ad ir intuorn cun quista dominanza masculina? Scha pussibel es üna buna glüna pro da tilla tour ün pa cun humor. E simplamaing da rier ün pa e pensar: Hei, hei, quai es uossa alte Schule, eu nu sun gnanc chi e e fetsch ma chaussa. E autras jadas hei, poss lura eir a dir: Na, uschè na nöglia. Eu uossa sun eir qua, eu sun duonna e e main mia experienza da vita e punct. Pigliai quai, auter nun haja e nu po dvantar ün hom. Dumondas da pussanza occupan eir dadaint ils mürs da la clostra Ingenbohl. Sor Gelia es per s'inscuntrar cun consors. Ellas han scrit ün palperi pro la politica dal papa e discutan lur respostas. Il papa ha nempe lantschà üna debatta da refuorma illa baselgia catolica, la uschenumnada via sinodala. La sua gloria appare su Ils crettaivels ed impustüt las crettaivlas da tuot il mond sun invidadas a tour part. Ed il Papa Franciscus voul cha las dunnas survegnan dapü presenza. Perché in genere le donne vengono messe da parte. Dobbiamo promuovere l'integrazione delle donne nei luoghi in cui si prendono le decisioni importanti. Dort die erste Frage haben wir ja schwer diskutiert. Die Sicht der Frauen ist wesentlich für den Weg des pilgernden Gottesvolkes. Vuol dir, sainza dunnas nu vajan, dischan eir las sours. E rivan cun las dunnas pro la figüra biblica da Maria Magdalena. Das ist eigentlich die erste Frau, die wo man da, wo Jesus eigentlich gesehen hat, kann man so sagen. E rivan cun quai pro üna dumonda centrala, nempe chi das-cha succeder a Jesus, la uschedita Apostelnachfolge. Darum haben wir gefunden, hätten wir Frauen auch Teil an dem an der Apostelnachfolge. Che chi voul dir la fin dels quints, eir dunnas pudessan gnir papessas. Ja. Las sours discutan eir da l'ovais-ch da Cuaira chi less dar dapü cumpetenzas. Kompetenzen. Ja. Zum Beispiel der Bischof Josef Chur, wenn jemand er jemand so befähigt in dem Sinn und jemandem den Auftrag gibt, ist das eigentlich ja, ich weiß jetzt auch nicht mehr ganz genau, wie er es gesagt hat. Nicht ein priesterlicher Dienst, aber doch ein wichtiger seelsorgerlicher Dienst. Eir ellas lessan dapü cumpetenzas per persunas na ordinadas. Nus lessan buc mo star cheu ed esser per nus, sondern jeu also ben che nus leien esser cul culla situaziun dallas femnas, sedustein schon eh, fetg perquei. Havein era luvrau en en cuminonza, en gruppas per quella ussa en quella problematica da sinodala ei quei stau nossa emprema damonda. Las femnas drov'ins buc el dretg, ella dretga funcziun, ch'ellas savessen. Licht an! A Turitg pro la baselgia Fluantern vegn vivüda cumünanza. Cun joppa e punsch vegnan chüradas las relaziuns cun totas e tuots. Quia paran las teorias da las teologas feministas fingià da prüir il minchadi da la vita religiusa. Quellas duonnas sun landervia a lavurar. Quella avantgarde es propa landervia a far funerals, a battiar, a far confirmaziuns. E quai am para ün aspet fich bel. I han l'impreschiun quai transmüda la baselgia da dadaint oura. Quai es mia spranza. Chi nun es usché teoretic, dimpersè fich pratic. I dà bainschi movimaint illa baselgia catolica, ma las forzas conservativas sun fermas e perquai voul la pazienza, blera pazienza. Mincha penetrant less jeu era buc far quei, perquei che scho vegn ins forsa plitost in confrontaziun. Daguot e dacuot fa puoz. Also pli bugen adina puspei in tec che arva grad las portas e pi vegn l'entira cascada encunter. Pass per pass surtor dapü lavurs e dapü cumpetenzas. L'unica assistenta pastorala dal Grischun prepara ün battaisem. Flurina Cavegn sco persuna na ordinada das-cha battiar, ha dimena surgnì dapü cumpetenzas in sia lavur, ma quai be grazia ad ün permiss direct da l'ovais-ch da Cuoira. Il batten ei per mei aschia ina caussa dil cor ed nus vein fetg bia battens en nossas pleivs ed ord quei motiv ha miu plevon è dumandau si la lubientscha a Cuera digl uestg sch'jeu astgi segidar cun el da battegiar. Jeu hai giu grond plascher che igl uestg Josef Maria ha dau a mi quella competenza. E muossa che Neu che la convivenza ei buna, neu ch'ins emprova da dir ensemen ina voglia, leu ei bia pusseivel. Ed in avegnir? La posiziun dalla femna stuess vegnir vesida autra, schaziada autra, a vegnir integrada sco pussonza a forza sco in um. Che sto schon schabiar che per per dir sun segir che quei è la voluntad da da Diu che scho vegnessi buc sentiu e sbattiu schi fetg. Jeu giavischass che las dunnas vegnessen pli integradas perquei che renconuschessen tgei ch'ellas portan en, tgei atgnamein desista la baselgia da 50% potenzial cheu dentuorn. Sche quel vegness integraus, sche vai jeu il sentiment che nossa baselgia vess in'autra fatscha, mass in'autra via che co ch'ella va pil mument. Simplamaing gnir in movimaint. E crai cretta ha fich bler da chi far cun gnir in movimaint e nun as laschar bloccar da dogmas, da instituziuns, da homens vegls cun barba e chavels grischs. Jai e fai. Sü Glion riva la cumpagnia da battaisem. Flurina Cavegn survegn bleras dumondas da battiar. Prender plaz lu, jeu sessel els dus bauns davon. Intant es quai però amo ün permiss concedü individual ed insomma na la regla per persunas na ordinadas. Legis vus qua avon? Quei sun bi. Perche che quei da vus neu ei in tec in confess, ha? Un pau preta. Igl ei ina lubientscha per la situaziun cheu, denton igl ei buc ina lubientscha che vala en general e per dapertut. Denton el cantun Grischun, e quei semplamein aunc buc schi aunc buc schi lunsch e buc schi acceptau, aber jeu sperel fetg et las La tendenza va in quella direcziun, sai jeu che che nies uestg Josef Maria vul empruar da sclarir quei. Ed è cheu i va buc per mei, i va pil survetsch ch'jeu sai dar en allas, allas famiglias. E pervi che tot es intant amo ün pa pü heikel, vain no da restar cura culla camera. Daguot per daguot, oramai.